Voy. Stop! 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 St
bocah sing tak mantep iki. Sing dia. Oh iya. Oh, bocah dua. Yeah.
sudah dengan kita pun dengan perjalanan. Halo, ini adalah satu kuat juga dari kelurahan Kepatia. Dan sekarang keras-keras hati yang sudah terjadi oleh Kota RW. Akan membawa pesan yang semua dipastikan para bapak dan ibu yang ada di tengah kita. Thank you.
formasi satu. Drop. Thank you.
Jadi, thank you.